Hola, soy Alberto Tirión. Hace unos días estaba pensando en el nuevo proyecto de terror psicológico para Light Arrow Media. Y recordé el primer audio conceptual que hice durante la universidad para la materia de audio digital. El profesor nos pidió que representáramos sonoramente 3 colores, el azul, el amarillo y el rojo. Era evidente que no muchos entendíamos en un principio el propósito de la práctica, entre ellos obviamente estaba yo. Los colores, la duración y el uso de solamente efectos de sonido fueron impuestos por el profe. Así que con ello comencé a trabajar e intentar de encontrar aquellos efectos que pudieran recrear o representar al color rojo. La verdad recuerdo haberme espantado al darme cuenta de todas las ideas que comenzaron a llenar mi cabeza. Sin embargo, y siendo honesto contigo, el resultado me ha gustado mucho hasta el día de hoy. ¿Y para ti? ¿Cómo se escucha el color rojo? Gracias por abrir este enlace. Hasta luego.